E partido aki kargá ku emoshon, empatá na kuater. Shete hits pa Wildcats, seis hits pa Scorpions. E lansamentu ta un bataso di foul, durísimo tambe, mesun kaminda pa left field. Pero bola i dos strike pa Antonio Keller. Cero y dos. Rafi Josefa dando indicación. Na infield di equipo en una Cornelia más sale indicado para cosas más. Pero bola dos strike, Antonio Cadal. Cero y dos. Musker presentando para Antonio Keller. Swing. Ponche. Que ta ponche pa di dos bia, e ta faya pa di cuatro bia awe na bate. Cae di dos out, Marcel Filippi ta bin bati. Filippi ta completamente en blanco, e tres ponche lo ricibi den prome, di tres y quinto inning y despues den sexto. Y ta bay bini un pinch hitter tambe. Humphrey Lawrence. No, ta bay coach na primera. Y nos ta en espera di e pinch hitter. Esaki ta un hugada sigur sigur indica. Filippi no a mishi ke bala we. Bo tin ku gana e wega y bo tin hende riba banki ku bo dale bo mester saca nan pa nan bin purba. Ta parce nos ku ta Cedric Kirindongo. Efectivamente Cedric Kirindongo ta bin bati pinch hitter pa Marcel Filippi. Cedric te ainda no a consumí turno oficial. El a actua sí, pero defensivamente. Pa algun inning. Te ainda no a bati sí den e serie contra Scorpions. Wildcats tratando, usando turna recursonan pa gana e wega aki, pa asina caba cu tur costo ya de nochi. Thomas ta coriendo na primera, nos tin dos out. Y Cedric Quirindongo, cu normalmente ta dal e bala aki bastante duro ta bin bati. Un diferente posibilidad defensivo pa equipo di Wildcats despues den noveno. Cedric por drenta un gana tercera mandando Wendy primera. Casi cerca llega filia na primera. La otra posibilidad ta cu Humphrey Lawrence tambe por drenta filia na primera. De tur manera ora di Cedric Quirindongo ta bin tuma turno y bola e prome lanzamento, un bola cero strike. Cedric tabata tin un bon aña, especialmente na final di e temporada 1976, el a bin ta activa bastante cu su bate. Bateado derecho. El hay un lesión ya del final di e temporada, y se a tene fo'i dje weganan, especialmente e serie contra di Road Quartier Stars cu e equipo a gana tres pa uno. Ya ta sali awor ora cu Thomas abri un poke. Rafi Josefa ta bisando cha e picha picha Quirindongo no tin dos out. E carrera di ventaha ta na primera bola. Un picha foe di dos. Dos y cero. Dos bolas cero strike. Rafi amonestando cha pa tuma cosnan cu calma. Dos bolas cero strike. Presentando Richard Musker. Bola di tres. Ronald Thomas esperando turno. Para Scorpions agarró lo bin batila en el Sambo, Henry Jones y Rafi Josefa. De noveno inning. 3 y 0. 3 bolas, 0 strike. Y 4 bolas. Deire Quirindongo está en base por bola con 2 out. 4 bolas Tiki y Musker a tiré. Y no tiene actividad en bullpen de equipo de Scorpions. Ta bin bati e meneer ku yama Ronald Thomas ku a saka e bala awor ei den right field, depositando den e reinan di mas altu di e Sunset Plaza ya. Rafi ta manera kos ta pidiendo aktividat di bullpen. Ta mira Surka lantando, efectivamente. Rafi a konversá ku Shai ta pidiendo aktividat den e bullpen di Scorpions. Kuater pa kuater e wega i tenshon aki den Stadion di Rust. E lanzamento pa Thomas. Mucha bala, esta buena que catcher. Rezani donde está. Ahora también mira dónde va. Está buscando bala. Thomas también está viene home. Y a carrera de ventaja. Está anotado. Insólito. Y un gente no ayuda. Elvin la perde bala. Está donde bala. No mostré donde bala está tampoco. asistensia di ekipo. Niun hende no asistié. Elvin a pèrdè bala riba pas bòl, el a pèrdè, no ta sa unda e bala bai, ta buskando e no wete. E bala bin banda e porta kaminda nos a pasa bini e transmishon riba balkon akinan. Niun hende no asistié. Thomas a nota fin segunda. Wild pitch. Hui! Hui! Asina, asina. Un hugada realmente ku nos no sa ni kon describié. Fuera di ku un tiki un banda nos no ta comprende kon el vina perde bala, pero es un kos ku por pasa tur hende. Aunke ya ta di dos bia ku nos ta nota ku Elvin ta perde balanan totalmente. Elvin a keda buska e bala tur kaminda i bandanan sin por bin ke unda e bala ta tabata. E bala bin dal nèt den e waya na su man drechi. Pero ni un solo di e kompañeronan di Elvin no a dun'é un hint i nan tur ta para mira unda e bala ta, gritando òf bisando loke sea. I ora ku el a bin nota unda e bala ta ta ya Ferida, ya Thomas tabata anotando e karera di bentaha. 5-4 ariba Wildcats. Situacion dificil. Y Ronald Thomas ta bin bati.